Peskizadór no antropolojia Shepard Foreman ho família vizita Sentru Audiovizuál Max Stahl Timor-Leste. Vizita ne'e hala'o ohin iha Sentru Audiovizuál Max Stahl Timor-Leste, Colmera, Dili, tersa-feira, loron 21 fulan Maiu tinan 2024. Peskizadór no antropolojia Shepard Foreman ne'e sidadaun husi Amérika, ne'ebé iha tinan 1974 to'o tinan 1975 hela iha Quelicai, munisípiu Baucau, no horisehik hetan kondekorasaun husi Estadu Timor-Leste, ohin hala'o vizita ba Sentru Audiovizuál Max Stahl Timor-Leste, hodi haree besik servisu sentru refere iha área dijitalizasaun arkivu istóriku. Gosta de visita, foi o convite do presidente José Ramos Horta de me honrar e honrar a família com a condecoração de Medalha de Ordem de Timor-Leste. Ohin ita-nia vizita espesiál husi Shepard Foreman. Sira mai iha ne'e, sira vizita partilla esperiénsia ba arkivu, sira esperiénsia durante tinan 50 kotuk, iha 1973, 74, sira iha Quelicai halo peskiza. Dehan kona-ba etnográfiku, iha Makassar nian, tanba Shepard rasik nia estudu kona-ba antropolojia. Entaun, nia mós jornalista, jornalista. Entaun, nia mai hasai imajen, halo gravasaun, nia informasaun. Sira mai fali partilla foto sira-ne'e mai komunidade suku rua sira ne'ebé sira vizita, balun sei moris, balun la iha. I nia bei-oan sira ne'ebé bainhira sira hatudu imajen sira-ne'e, nia bei-oan sira koñese nia tiu, nia avó, hanesan halo sira-nia memória ne'e, haree fali ba sira-nia oin, oh ya, nia oin hanesan avó ida-ne'e, avó ida-ne'e. Entaun, ita-nia servisu ka ne'ebé iha oin importante liu, tanba bele partilla memória sira-ne'e ba foin-sa'e, ba joven sira ida ne'ebé mak uluk nunka hatene memória sira-ne'e, ka nunka la moris iha mundu. Entretantu, grupu peskizadór no antropolojia sira mós partilla sira-nia esperiénsia rasik, oinsá kria plataforma ida kona-ba memória ne'ebé sira iha, no imajen ne'ebé sira hasai iha tinan 1974 liubá. Nune'e iha ona plataforma ida ne'ebé bele konserva didi'ak, nune'e iha futuru sira hakarak partilla plataforma refere ho Sentru Audiovizuál Max Stahl. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.